Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 6 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar zulumor Facebook kompani hótifuron inkar. UNICEF-or aros Bormar duniyar gurafuaindor modot. Bangladecor Rohingya refugee oinor húciyari. Indiyar hókumotoré dorhás hátiyar dujor dhail loi boithókot mocora goríbar. Bormar military kaunsilor toiyari, 10 kilacca fuaindor entán loibar kucíc. Mog bagir dhair nakamiyabi, Mongdo cóoror lonot larái mukabela. Thailand, Indonesiar toiyari Bormar mamela hól goríbar ASEAN-or boithók. ICJ Solobiyar hókumotor modot Rohingya jenosaidor bisaror kucíc. Facebook CEO kompanir zimmadar Mister Markor platformor zoriya 2017-or bútore Arkan State-or modé Rohingyare héndilla Bormar zalem hókumote de British koum ókkol miliyena Rohingyare januaror torika loi sulluk gorí de héndilla torika loi kalla de Bangali de héndilla bout kisimor naforoti hotá hoiyena Rohingya ókkolore zulum goijjé de mabelar modé Facebook-or torfóttu sáñt diyé de mabela loiyena Rohingyare hótom goijjé de mabela yíanor uore dec bidecot asé de Rohingya de kemor bútottu Rohingya dhaidor miliyena Facebook-or zoriya Rohingyar uore koum dórmor naforot hotá hoiyena jenosaid goijjé de mabela yíanor uore hótifuronti dibolla buli US dollar 150 biliyonor uore foijjonto hótifuronti di zaibolla buli Facebook kompanir hañsé dorhás goijjé de mabela yíanor uore moddima kúille de mabela yíanoré Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun adalotor modé inkar gorí félaiye. Ar Facebook-or torfóttun honóggua Rohingyare thiañ foicá dibo de héndilla nái. Aró Rohingyar uore de asé Facebook kompanir torfóttun ekcon ókkol lodde héndilla dehá zadde yíanor fúañtira mabela yíanoré wafes aiyú keén goríbolla buli Rohingyar torfóttun Amerikar hókumotor adalotor hañsé dorhás goríleyo Facebook-or torfóttun inkar gorér. Yían óiye de Facebook report. Myanmar, Borma lóti cúru gorí fura duniyar bútore kessú dec ókkolor modé laráir zoriya cótkora 6 miliyonor uore foijjonto gura fuain edde héndilla 19 miliyonor uore foijjonto maincólla modotor becá-becí zoruri de híyanor fúañti gorifor hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti gura fuain ókkolottún héndilla dhairiya de bout kisimor hóraf biyaram ókkolor zoriya gura fuaindor jan ókkol hárizar goidde hítararé modot gorí zaibolla buli UNICEF-or director Mrs Catherine-or torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Ehón 157 uore foijjonto decór bútore duk fadde becicca dec ínor nam dóijje de éçe bútore Faso, Lebanon, Uganda, Congo, Mali, Myanmar de héndilla aró dec ókkol asé de híyanor fúañti. Ar hítara dec ínor modé modot goríbolla buli US dollar 10 biliyonor hañsé foijjonto zoruri, Bormar bútore US dollar 300 miliyonor hañsé foijjonto modot gorí zaibolla buli US dollar UNICEF-or torfóttun dorhás goijjé. 2025-or bútore becicca manúic ókkol hána fina loi duk faibo de héçe bútore Bormar hálot bicí hóraf buliyó hoiyé. Yían óiye de UNICEF report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 2017-2024-or modé jenosaid háiyona toitta fori asé de 13 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolottún kemor bútore bicí húciyar tákon zoruri. Ehónor thaimor modé cítkailla mousum soledde íbar modé becá-becí oinor tes bari aibó de híyanor fúañti. Héndilla bura manúic gura fuain atarafor elakar modé oin fuadde hálotor modé oinoré bicí sóli rakí diyan diyona oinoré kontrol goríbolla becá-becí zoruri. Cítkailla mousum hóde íbar modé oin dóredde óile manúic ókkolottún oinoré rukíte, oinoré nifaite ar oinor zoriya fura gá ódde óile manúic íbattún becá-becí tokolifor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Héndilla fottí kemor elakar modé balu de faníre becá-becí zoruror sáñte rakón zoruri ar ges edde héndilla bura manúic ókkoloré diyan diyona hefazot rakí modot goríbolla buli Arkan Times timor torfóttun dorhás. Yían óiye de kem report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijjere revolution héndilla PDF edde oinno dhaiyókkol loi kanuni torof taallukor sáte boithókot mocuwara gorí zaibolla buli Bormar bútore hátiyar dóijjere dhaiyé Indiar hókumotore dorhás goijjé dé híyanor fúañti yóna military loi India loi taallukot rakíleyó hátiyar dóijjere dhaiyé loi bekanuni torika loi taalluk gorédde híyan ekkán bicí luksán edde ferecanir mamela de híyanor fúañti yóna. Héndilla Bormar bútore sóiyi democracy de cánti boni aibolla buli dórmor dhaiyé hátiyar dóijjere dhaiyé beggín loi miliyóna Indiar torfóttu diyan di modot gorí zaibolla dorhás goijjé dé híyanor fúañti yóna. Guzori giyé dé macór modé NUG de, AA de, CNF loi na Indiar hókumot loi síra gorí boithókot mocuwara goríleyó héndilla Bormar bútore aró hátiyar dóijjere dhaiyókkol loiyó mocuwara gorí sóiyi torof democracy boni aibolla buli Defend Myanmar Democracy, DMD dhaiyór torfóttu de héndilla aró becá-becí dhaiyókkolor torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye dé India RFA report. Myanmaror toitta President Min Aung Hlaingor hókumotor Education Ministry officeor torfóttun Arakan State lóti cúru gorí Borma agagura aiyédde noiya bosór 2025 Marcor modé furan 10 class edde noiya 12 class foredde héndilla iskulla maiyafuain morotfuaindottún akéri last entan loi zaibo dé yíanor timetable elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Marcor 17 tarikor modé subject entan loi zaibo dé beinna 9 bazi lóti cúru gorí dinor 12 bazi foijjonto subject Burmese, 18 tarikor modé loibo dé English, 19 tarikor modé loibo dé Maths Taunca, 20 tarikor modé loibo dé Chemistry, Geography, 21 tarikot loibo dé Physics, History, 22 tarikot loibo dé héndilla Biology, Eco. Héndilla aró becá-becí Bormar bútore fosón goré dé héndilla subject híno loi zaibolla toiyarit loiyé. Ar ehónor thaimor modé kessú zaga ókkolor modé larái soledde hálot loiyéna iskulla fuainde elóm fori nofaré dé hítarallá yó muúmikká cúzuk gorí military kucícot tákibo ar decóre bicí héfazot torika loi elómoré loibolla kucícot zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Education Ministry report. Myanmar Arakan State Mongdo cóororé Mog bagir dhai Rakhine Army torfóttun dhai goijjé dé híbar modé gura cóororé kobza gorí loi ailé yó ekkán therom haindá fora 5K5 theromoré lonor modé nakamiyab or lamba thaim foijjonto thaim guzara foredde hálotor modé Mog bagir dhaiyor komzori ókkol aziya héndilla Mog bagir dhai loi ham goré dé military modé ekzone elan goijjé dé. Ér bútore Mog bagir dhair uore hámla ókkol gorí aiyé dé íbar modé héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA, RSO, ARA yó sáñt asé buli hoi Mog bagir dhair torfóttun elan goríle yó héndilla theromoré lonor modé nakamiyab ar larair modé bicí mukabela gorá foredde héçe bútore military ókkolor hawai jahaz loi saman ókkol félade hínoré rukonot nakamiyab héndilla sniper gun hoóde guli loiyéna becá-becí zaga ókkolor modé military boi táikke dé hálot loiyéna Mog bagir dhair torfóttun haindá fora theromoré lonor modé bicí nakamiyab óiye. Haindá fora theromoré loi faredde óile gura Arakan edde Mongdo cóororé loi félai dé híyan elan gorí zaibo. Ar Bangladec edde Arakanor bútore totaluk asé dé hín loi ham horos goríbolla Mog bagiye kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé e report. Indonesiar hókumotor president Prabowo hókumotor foreign ministry hotá hoiya zimmadar Sumirat torfóttun Thailandor rajdán Bangkokor modé héndilla ASEAN decór sodor Laor hókumotor torfóttun ASEANor boithókot mocora gorí zaibo dé íbat Bormar bútore soledde ferecanir mabelaré héndilla ASEAN decór torfóttun diyan diyana ASEAN decór zimmadar ókkole fañssán corotor uore Bormar mabelaré sóiyi democracy boni aiyé dé héndilla torika loi corot diyé dé héndilla ham yián gorí zaibolla buli Indonesiar foreign ministry torfóttun Thailandor hókumotor edde Laor hókumotor hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti yóna muúmikká boithók íbar modé Indonesiar foreign minister torfóttun boithókot házir ói zaibo dé híyanor fúañti yóna Bormar mabelar zoriya ASEAN edde héndilla atarafor decór bútore yó ferecani soledde híyanor fúañti yóna héndilla Bormar bútore sóiyi democracy boni aibolla buli dhai beggín loi milon zoruri buli yó Indonesiar torfóttun diyan diyana aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. ICJ, International Criminal Court of Justice or modé soledde Rohingyar genocide or mamalar uore sóiyi bisar re gorí faribólla buli Gambiyar torfóttun miliyana modot gorí aiyédde híyanor uore Solobiyar hókumotor Prime Minister Robert or hókumotor torfóttun héndilla háittin loi article loiyana Rohingyar uore genocide gorédde híinore rukibálla de genocide goijjé de mamala híinor uore sáza di zaibolla buli Solobiyar hókumotor torfóttun muúmikká háñttan dec loi miliyana kucíc gorí zaibo de dec híinor nam de zede Maldives, Canada, Denmark, France, Germany, Netherlands, UK, United Kingdom ar ítara mili Gambiyar fúañti sáñti Rohingyar uore zará genocide, kotole amod de, rape de, sexual harassment goijjé de híinor uore sóiyi bisar re fonor modé Solobiyar hókumotor torfóttu diyan diyana zaibar asé ar fura Rohingyar torfóttun Solobiyar hókumotor torfóttun beca beci abas tuli aiyédde yíanor uore yó beci cúkuriya. Yían óiye de ICJ report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.